פאגראמען איז דאס אריבער, וויפיל מלחמות איז דאס אריבער, we should all be happy אז די זאך האט נאך survived אזוי לאנג. Wow. העלא, איך קום דא אן אין סטודיאו, יעצט גיימיר היינט האבן מאיר אפעל פון Menorah Gallery, גאנץ אינטערעסאנטע concept, antiques מיט די מינע זאכן, לאמיר אריין טשעקן. gallery אין מאנהעטן, ס'הייסט Menorah Galleries, כ'פאר אריין דארטן יעדן טאג, א פלאץ וואס איז צוויי שטאק אויף Madison Avenue אנגעפאקט מיט אידישע antiques. וואס הייסט אידישע antiques? So געווענליך יעצט איז דא א חנוכה exhibition אויף פון חנוכיות, אבער געווענליך קומסטו אריין האסטו חנוכיות, האסט א section פון שבת זאכן, אלע מינע אלטע בשמים'ס, אלטע בעכערס, אלטע שבת מעסערס, כל מיני זאכן וואס מען דארף, און נאכדעם איז דא זאכן וואס מען האט געמאכט אין ארץ ישראל און ירושלים, דאס איז א עקסטערע זאך וואס מענטשן ווילן האבן זאכן פון ירושלים. און נאכדעם איז דא פאר די high holidays רופט זיך עס, פאר ראש השנה יום כיפור סוכות, אלע מיני די אתרוג boxes, אלטע שופרות, אמאל איז געוועזן יום כיפור האבן די חזנים געהאט אזעלכע belt buckles, געווען געמאכט מיט זילבער, ס'איז געשטאנען אויף דעם כל מיני זאכן, so פון יעדן אספעקט. און ס'איז דא א, דו האסט א amount פון פון יארן ווי לאנג צוריק אדער ס'איז אלע מיני יארן? פון די חנוכיות יעצט as of right now האבן מיר אונז א מנורה וואס איז פון סיסילי, ס'איז 500 יאר אלט. אבער ס'האט זיך שוין געמאכט עלטערע ווי דעם. און די און די amount וויפיל מען טשארדזשט פאר דעם ווענדט זיך ווי אלט ס'איז אדער ס'איז די חשיבות ווער ס'האט עס געמאכט? No, ס'ווענדט זיך וויפיל ס'איז דא פון דעם און ווי אויף אן hot item ער איז. איז דא let's say 100 collectors אויף די וועלט וואס זיי collect ן אלטע חנוכיות, וויפיל פון די 100 האבן עס שוין? וועלכע style מענטשן זוכן די מינע זאך? You have it from everywhere, האסט פון חסידים, וויליאמסבורג בארא פארק, ארץ ישראל איז פול, און mainly ביי די modern און פרייע. Wow. לאמיר איבערגיין אפאר מנורות און אפאר products, און איך וויל, איך בין interested צו הערן די יארן, די זאכן, וויפיל ס'קאסט, די פרייזן, און let's do this. לאמיר גיין צו די חנוכיות. דא האסטו די עלטסטע מנורה. So דאס איז די עלטסטע חנוכיה וואס אונז האמיר יעצט. ס'איז געמאכט אין סיסיליען, Sicily. So ס'איז א 16 century, דאס מיינט צו זאגן יעצט גייט עס ווערן באלד 500 יאר. Wow. ס'איז א קליינע מנורה, ס'איז א ספרדישע מנורה, אביסל צובראכן שוין דא, אבער what do you want after 500 יאר אלט? ס'איז heavy, ס'איז א שטיק. וויפיל פאגראמען איז דאס אריבער, וויפיל מלחמות איז דאס אריבער, we should all be happy אז די זאך האט נאך survived אזוי לאנג. Wow. דא האסטו א beauty. א וואנט מנורה, דאס די style פון דעם הייסט א פראנקפורט מנורה, און usually האבן דאס נאר צוויי דריי silversmiths געמאכט אין פראנקפורט, ס'איז א משפחה געוועזן, דאס איז special פון אלע אנדערע פראנקפורט חנוכיות, ווייל געווענליך האט עס צוויי לייבן אין די זייט אויף די מנורה, און דאס האט נישט די צוויי לייבן, דאס האט א double eagle. און top אויף דעם מיט צוויי פייגלעך. מאכט דאס קודם כל. פון אלע פראנקפורט חנוכיות וויפיל ס'איז דא, איז דא בסתם 100, יעדע museum האט איינס, צוויי, יעדע collector try ט צו האבן פון דעם, אבער דאס איז א different דאס איז נישט דא. So א פראנקפורט חנוכיה גייט געווענליך צווישן, אין די שלעכטע צייטן, שוואכע צייטן, אכט א האלב טויזנט דאלער, ביז 15, די גוטערע צייטן איז שוין געגאנגען ביז 25. ס'ווענדט זיך וועלכע יאר. און דאס זענען אלע געמאכט אין די 1740, 1750, 1760 די יארן. דאס איז 1748 to 1776. יענע צייט האט דעם, די ארטיסט האט געארבעט אין יענע צייט. So פאר אן example, וויאזוי קען מען identify ען יעדע זאך? So האסטו דא די RH, דאס איז פאר רוטגער טורפן, דער מענטש וואס האט עס געמאכט. ס'איז דא ביכער אויף אים. און דא איז דא אזא double eagle וואס דאס איז די פראנקפורט זיגל, so יעדע אלטע זילבער זאך האט אזא stamp באקומען וואס מען קען נאכגיין, דא books אויף דעם, וואס פאר א so יעדע product וואס דו באקומסט גייסטו נאך exactly די history? יא אוודאי, אבער אסאך מאל אידן האט מען נישט געלאזט זיין א רעגולער silversmith, געווען צייטן אין Germany אדער אין פוילן מען האט זיי נישט געגעבן די silversmith certificate, so זיי האבן נישט געטארט לייגן אויף די אויף דעם זילבער זייער logo basically אז זיי האבן עס געמאכט אדער. ס'איז אזוי ווי unmarked guns. Unmarked guns און מ'רופט עס ביי אונז רופט מען apparently unmarked אז די אייטעם איז נישט געמארקט דאס מיינט צו זאגן some odd reason נישט יעדע זאך איז געמארקט אבער געווענדליך according to די style און according וויאזוי ס'קוקט אויס קענסטו וויסן right away אין וועלכע direction Germany האט זיך זייער style וואס זיי האבן געמאכט. אין North Africa, מאראקא, און מאראקא. לאמיר גיין זוכן א מנורה פון מאראקא, וועל איך דיר געבן אן idea. דאס איז א typical Moroccan מנורה, וואס דו קענסט זען די arches, אזעלכע אראבישע, אלע, דאס איז די הייזער האבן עס געהאט. so זיי האבן געטרייט, די ארטיסט האט געטרייט נאכצומאכן וואס ער האט געזען. וואס האט ער געזען? ער האט געזען אזעלכע arches, so דאס האט מען געמאכט. כ'האב שוין געזען, I was lucky to be ביי אברהם האלפערן זכרונו לברכה ביי אים אינדערהיים אין די Upper West, ער האט געוואוינט אין א apartment, און on top of די apartment האט ער געהאט נאך א apartment וואס איז דארט נאנט געוואוינט די Judaica, די collection, יא. א collection, ער האט נישט געטון פאר ביזנעס? ניין, ער האט עס געקענט afford ן, no, ער האט עס נישט געטון פאר ביזנעס. so ביי אים בין איך געווען, האב איך געזען א וואנט פון חנוכיות, probably ארום 400 מנורות. און אזוי אינמיטן אויף די וואנט האט מען געליגן די ריזשינער'ס מנורה, און אז די זון פון דעם ריזשינער, ער האט. ווער, ווי, ווי גייען יעצט די products? עס איז ביי די קינדער. קויף דאס. Wow. די ווייב. so דא האמיר אונז א מגילה געמאכט אין ארץ ישראל נאך פאר די מדינה. ס'איז געמאכט אין 1910 ביי א איד וואס האט געהייסן יחיא ימיני. ער איז געוועזן, ער איז געקומען פון יעמען, ער האט געארבעט אין א school וואס האט געהייסן בצלאל. און דאס איז probably איינע פון די שענסטע מגילות וואס איז ארויסגעקומען פון דעם school. ס'איז זילבער, ס'האט א זאך וואס הייסט enamel, ס'איז א paint אויף די זילבער, און ס'האט שטיינער. plus ס'האט די מגילה וואס איז פארמעט. It's tiny, it's miniature, די גאנצע קלף איז ארום 3 inches. לאמיר גיין א צווייטע item. So, this is specially made for somebody who wants to have something out of this world. Somebody who... איך האב עס געקויפט פון דעם מענטש וואס האט עס באשטעלט פון ארטיסט. ער האט מיר פארציילט די גאנצע מעשה וויאזוי עס איז צוגעגאנגען. ער מיט די ווייב זענען אריינגעגאנגען צום ארטיסט. ביי אים א בעכער קאסט נישט קיין 500 דאלער. ביי אים א בעכער קאסט 4,000 דאלער. So קענסט זיך שוין פארשטעלן, ער וויל האבן א שיינע קערה פאר something special. האט ער delivered א קערה וואס מען קען קוים וואס מען קען עס אויפהייבן, געמאכט פון זילבער און גלאז. פאר די מצות instead of טירן איז דא window shades, שטיקלעך זילבער רוקט זיך. ס'איז געווארן געמאכט אויכעט ביי א איד וואס האט זיך געלערנט אין די school פון בצלאל, און ער הייסט מנחם בערמאן. ער האט עס געמאכט אין 2007. פאר וויפיל גייט אזא קערה? אזא קערה, די price on it איז 168,000 דאלארס. נישט פשוט. Wow, wow. נאכאמאל, יעצט באשטעלט custom. They know when to take a price. So דא האמיר אונז א stunning כתובה. היינט ביי אונז, מען גייט אריין צו אייכלערס און מען קויפט א כתובה וואס איזגע print עט געווארן 2-3 מינוט פאר דעם. אמאל איז נישט געווען אזוי. אמאל יעדע כתובה האט געדארפט זיין א piece of art. אז דו גייסט אין איטאליע, די כתובות זענען געווען ווי גרויס, 3-4 פיס, געווען ריזיגע כתובות. ס'געהעריג אויפגעהאנגען, ניין? מען האט עס גע frame ט, הערליך, מען האט עס געמאכט אויף פארמעט, מען האט עס גע color ט. So as the years went on, האט זיך זאכן געטוישט, מען האט אנגעהויבן print ן די כתובות, און נאך היינט דא אויך דא מענטשן וואס ווילן האבן שיינע כתובות, עס איז טאקע דא אסאך artists וואס מאכן special כתובות, אבער דאס איז something else, דאס, די כתובה איז א shape פון א שויתי, פון א מזרח, אין א שול, עס הייסט cut-out, אויסגעשניטענע paper, און די גאנצע כתובה איז אריינגעלייגט אין די לוחות הברית. So דאס איז אן item וואס איז actually sad, but איך וויל עס האבן אין געשעפט, ווייל Judaica סוחרים האבן אנטיסעמיטישע זאכן אויך. עס גייט אריין מיט דעם category. אידישע museums לייגן ארויס אנטיסעמיטישע זאכן וואס גוים האבן געטון 100 יאר צוריק. צו און אויסער, exactly. So דאס איז אן example ווי איינער וואס האט זיך געקענט afford ן אביסל, נישט נעמען א זאך פון 100 דאלער און קויפן עפעס א זאך אפצושפרעכן פון אונז. ער איז געגאנגען צו דעם בעסטן ארטיסט, האט זיך געלאזט באשטעלן אויף א piece of marble, א bust הייסט עס, the head of the Jew, און especially געמאכט וויאזוי מיטן לאנגע נאז, מיט די גרויסע אויערן. ווי ער לאכט. יא, דאס איז געמאכט אין אוסטריע אין די late 19th century. דאס וואלט אויף זיין אפיס דאס זען ווי. יא, exactly, דארטן איז עס געלעגן. ס'איז זייער זייער interesting וואס דו זאגסט מיך. איך בין גראדע נישט אזא ריזיגער fan פון antiques, אבער דו האסט מיר געגעבן די vibe אביסל און די גאנצע דאס. Let's hope you're gonna succeed, you'll be able to buy them. I wish so. וואס נאך, וואס נאך האסטו יעצט? ווי נאך, ווי נאך ביסטו involved אין די industry? So besides the gallery האב איך די auction house. ס'איז online, ס'איז אויף א website bidspirit.com, אויף LiveAuctioneers, מען קען דארטן bid ן. דאס גייט אן יעדע צווייטע חודש גייט אן auction. אויסגעמישט פון ספרים, כתבי ידות, paintings, חפצים. Wow. דיין זאך אין די ביזנעס, דו זוכסט נייע products, און דו האסט דאך דיינע sources ווי דו באקומסט אריין די סחורה. Yeah, that's what I love, I love buying, I love going for the hunt, ארויסגיין. Wow. So דו האסט מער ליב צו קויפן ווי פארקויפן. יא, obviously. So דו כאפסט אריין ביידע, דו enjoy סט די antiques און דו מאכסט נאך געלט אויף דעם. Yes, I guess so. דאס הייסט, that's what I call success. אהא. יא יא יא. Okay, so וואס וואס האט דיך געמאכט בכלל, וואס האט דיך געמאכט אריינגיין אין דעם? האסט שוין אלס יונגל געטראכט פון דעם? וואס כ'מיין, וואס האט דיך געצויגן בכלל די גאנצע industry? יא, כ'האב אייביג ליב געהאט antiques, ביי מיין טאטן אינדערהיים האט זיך געדרייט אביסל antiques, so כ'האב געהאט א זילבער store אין בני ברק, so. ווער דיין טאטע? יא. So ס'איז איבערגעבליבן דא דארטן עפעס אן antique זאך, האט ער עס אהיימגענומען. Nobody looked at it, but for me, I don't know, for me it was interesting, so דארטן האט זיך אלעס אנגעהויבן, I would say that I showed interest for silver, און דארטן איז געגאנגען צו אביסל antique silver, coins, paintings, און basically ווען איך בין ארויס פון ישיבה, ווי האסטו געלערנט? אין מונקאטש, אין סאטמאר, נאך די פאליטיק, ארויס אין מונקאטש, יא, so. אריין אין ארויס פון מונקאטש, בין איך געגאנגען צו מיין טאטן אין warehouse, דארטן האב איך אנגעהויבן דעם ביזנעס, גיין יעדע זונטאג אין flea markets, קויפן זאכן. דיין טאטע געדילט מיט דעם אדער דו אליינס האסט דיך געטראפן? Both of us, both of us, he was my push, without him I wouldn't be here. So it was a team effort, ער האט געפושט מיט די געלט, איך האב געמאכט מיינע mistakes, and he helped me get out of it. And I'm proud to have now a gallery on Madison Avenue. Wow wow זייער אינטערעסאנט. און דו האסט געהאט locations פארדעם אדער דאס איז דיין? So פאר Madison Avenue האב איך געהאט א צווייטע gallery אין מאנהעטן אויף Second Avenue און 55, דארטן איז דא א antique center פון 70 galleries. דא בין איך געוועזן, זיי האבן דריי levels, די ground level און two underground, so I was in the basement. Well, I think now מענטשן אויף די גאס קענען אריינקומען דאס איז בעסער. Wow wow wow. Wow זייער interesting. וואס זענען געווען like דיינע, וואס איז געווען דיינע ערשטע זאכן וואס דו האסט געדארפט דורכפושן? כ'רעד כ'רעד ווען ביסט שוין געווען נאך flea market נאך די זאכן. וואס האט אנגעהויבן ווערן legit און און וואסערע זאכן האט דיך אפגעשטעלט? אריינפאלן מיט א item וואס האסט געמיינט אז ס'גוט ביז דערווייל האט זיך עס אויסגעשטעלט צו זיין א fake. So דאס ארבעט אז איינער זאגט דיך ליגן? ס'ארבעט ווי איינער ווייסט נישט, ער זאגט קוק דא האסטו א קרוין און כ'האב עס בירושה פון מיין טאטן, ס'דארף זיין so און so אלט, און you start to look at it, it looks beautiful, but when you take a deeper look, you see that it's not that old, עס האט געהאט let's say, פון וואס איך רעד איז געוועזן א קרוין, א קליינער קרוין פאר די ספר תורה, איינגעקומען א איד פון לעיקוואוד, האט עס פארקויפט פאר 30 אלפים, I offered him 30,000 to sell it to me, I knew I can sell it good, but נאך אפאר טעג I studied it בעסער און בעסער, האב איך געזען דאס איז נישט, עס האט געדארפט זיין א פוילישע קרוין פון 1776, א פוילישע קרוין פון 1776, דאס האט געדארפט זיין א beautiful זאך, די quality פון דעם איז נישט געווען דארט. אמאל ווען א ארטיסט האט געמאכט עפעס. איז ווען נאכגעמאכט אדער plain א יונגערע? דער וואס האט עס נאכגעמאכט איז, first of all he didn't have the techniques וואס דער ארטיסט האט גענוצט 200 יאר פארדעם, so ס'איז אביסל א sloppy ער ארבעט, ס'איז נישט די detail, און ער געט זיך נישט אפ מיט דעם וויאזוי דער ארטיסט פון 200 יאר צוריק אין פוילן האט זיך אפגעגעבן דערמיט. ממש כישוף, wow! Anyway, wow, so זאגסטו דיין דיין story איז נישט אזוי דאס, but but למעשה דיין journey האסטו נישט געהאט קיין, האסטו נישט געהאט צופיל bumps אין די road כאילו, ס'איז. ס'איז געגאנגען step by step און האסט מצליח געווען. יעצט האט קיינמאל נישט געהאט געהעריגע שווערע bumps, אייביג איז נאר געגאנגען success success success. דיין story איז די focus, די בלייבן focus, דאס האט דיך געהאלטן אין success. Obviously האסטו נישט געהאט צופיל challenges. Exactly, I live it, I breathe it every minute, this is this is my everything, otherwise I wouldn't be here. Wow. דו שטייסט אויף צופרי ביסט ממש excited אריינצוגיין אין מנורה, נאך antiques, נייע זאכן, מען גייט נאך research. ליינען עפעס א נייע ארטיקל, א נייע זאך וואס מען האט געטראפן, finding something that you have אין יענע museum האט עס אוועקגעלייגט אין זייער collection. לאמיר אביסל איבערגיין אביסל wins ווען דו האסט ווען דו האסט מצליח געווען און געזען אז you know you got this, דו האסט success און דו קענסט עס מאכן און דו ווילסט גיין expand ן גרעסער און דו גייסט דו גייסט זיין די לייב אין די lion. So buying a lot. האסט אנגעהויבן קויפן נאך און נאך, זען ס'הייבט אן פארן סחורה, זען דו פאפסט דיך נישט. I was always ambitious, I wasn't afraid. It was once an auction פון מייקל שטיינהארט, ער איז געוועזן די founder פון בירטרייט, ער sponsor ט עס, האט ער געמאכט די אויספארקויף אין סאדעביס, די auction house פון אלע זיינע זאכן, בין איך געזיצן, it was one of the most fascinating auctions, אזא דיקע ביכל אזוי ווי חומש מגילות, anyhow, so דארטן האט מען איינגעקויפט אסאך געלט, sitting there I know I have thirty days to pay. האסט געקויפט האסט גע auction ט אויף עפעס? יא, איך האב איינגעקויפט אסאך טייערע זאכן דארט, ס'איז געקומען דעם bill, איך בין צוזאמגעפאלן צו זען דעם bill, you know you go into an auction to a rhythm, you wanna buy, you wanna get it, and if you getting outbid, לאמיר געבן נאך איינס. דו ווילסט קויפן אן עליה, ס'איז דא certain מענטשן וואס they want the item, it's not about the money sometimes, it's about the item. דאס איז די original וועג ווי אזוי א מענטש דארף גיין shop ן. No, it's you that after so many years, you are the one that needs to needs to know how much are you willing to pay for it, so you need to make your calculations, ער שרייט דארטן going once going twice and you need to make a calculation plus commission פאר די auction house 25%, so let's say אן item האלט ביי טויזנט דאלער, ווייסטו אז ס'איז נישט טויזנט, ס'איז נאר ס'איז נאך 25% פאר די קאמפאני, און דו ווייסט נישט פונקטליך ווען מ'האלט שוין ביי 200 lots און דו האסט שוין געקויפט דערפון 10, ווייסטו נישט פונקטליך וויפיל דו האסט געקויפט און how much you into איז so דארטן דארט בין איך געווארן אביסל פארלוירן טאקע נאכדעם, אבער אין that month I sold most of those items. In that month, and sometimes it can sit for years. Why? Because I had the clients for it, וואס אגם זיי האבן עס אויך געקענט קויפן אין auction. אבער נישט יעדער איינער כאפט יעדע זאך. You gotta live it and breathe it to make a choice. Wow, wow, wow. So auction פלעגסטו אסאך פארברענגען, האסט געזעצן דארט און גע shop ט stuff. It's a secret. נאכאמאל, דו האסט דיך אליינס auctions. יא. איך הער. Wow, wow. So ס'האט, האסט דיך קיינמאל נישט אפגעשטעלט, האסט קיינמאל נישט געטראכט לאמיר גיין און טון עפעס א אנדערע industry, איך גיי מאכן מער געלט, דאס, יענץ. Why not? You can have more than one business. But דאס איז מער א ביזנעס וואס you gotta put all your focus in it. So I'm trying to do things around that. ס'איז נישט קענסט אויפסעטן א team און גייטס ארבעטן, טשעקסט אריין איינמאל א וואך. So having a gallery is one thing, ס'ווי ווען ס'איז א טאג וואס איך בין דארט און א טאג מיין שותף, but דאן האב איך די auction house, און דאן האב איך דיך יעצט אויף א major project, וואס איז basically אזא Amazon פאר די Judaica זאכן. Wow. Like anything and everything somebody wants in Judaica, איז עס א ספר תורה, א מגילה, א painting פון ליפא שמעלצער, א painting פון any artist, איך האב עס איבערגעזאגט because I don't know if ליפא is gonna be on board, but the idea is every artist וועט קענען דארטן פארקויפן זיין art. Wow. ציצית וועט מען נישט פארקויפן דארטן unless איז I don't know ביי א רבי אדער א artist. Anyone קען זיך list ן as a seller? No, you gotta be in the industry in order צו פארקויפן. אזוי like א verified. You gotta you gotta write up exactly what you are selling so the buyer, it's basically ווען איינער וויל קויפן פאר איינעם א זאך אדער איינער וויל זיך אליין ערלויבן א שיינע זאך, איז עס נייע זילבער אדער אלטע זילבער? Something, if it's נייע זילבער, it's going to be something unique about it. So it's basically די sellers קענען פארקויפן דארטן זאכן. So I'm working on this website, having high hopes on that. Wow. און delivery געהעריג דאס? וואס הייסט delivery? וויאזוי באקומט עס א מענטש? יעדע seller וועט האבן די benefit וואס one, he'll know who buys it, maybe he can make a contact with the seller און but די shipping, די sellers will be the ones doing די shipping. ס'גייט זיין א option פון bidding I will also be one of the sellers. No bidding, just buy it now. Buy it now and you can give an offer. פארשטיי. Wow, דאס איז זייער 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 powerful. That, yeah, that's, פארשטייסט, because I'm in that industry, קען איך מיך אביסל אויסווייטערן אין מערערע זאכן, האבן א auction house וואס איז related די items, האבן א אנדערע website וואס איז related צו די items. Multi source. Yeah. Wow. דאס איז interesting די Amazon זאך. Wow. It's more interesting that you. די זאך expand? די גאנצע industry, די audience, די buyers, די sellers. כ'רעד די יונגערע דור, ס'אינטערעסירט פאר איינעם, ס'קומען אריין like נייע sellers, נייע buyers. Yes, yes, absolutely. פון Lakewood איז דא actually people that got into it. אין די five towns you have a lot. And believe it or not, אין וויליאמסבורג און בארא פארק, especially מיט די ספרים כז, it's it's the hottest new thing. און טאמער ס'מאכט זיך א גרופע וואס זיי, you know, they wanna buy חסידישע ספרים, איך בין א price top פון goes די up. זאך. Yeah. So, לאמיר אביסל אריינטון אין די מין זאך. Like צופרי ביסטו אויף, ווער האט דיר געגעבן די confidence צו push ן צו וואס? איך ווייס, נישט דווקא די שווערע טעג ווען דו ביסט געווען depressed צו וואס. Listen, if you know what you do, no, it's not about if you know what you do. It's being ambitious. You gotta jump in. I once bought a gallery in Manhattan, זיי זענען געוועזן פון די 1950s האבן זיי געהאט א gallery אין Manhattan. כ'וואס 8 יאר צוריק. מ'האט געבעטן פאר דעם א huge amount. ס'איז געוועזן אין די market for a couple of months. Nobody bought it. Nobody. The price went down. ס'איז געוועזן נאך אביסל חדשים אין די market. ער האט געמיינט ער האט customers. Nobody bought it. Until I took pen and paper, pictures פון the entire gallery, מ'רעדט פון טויזנטער items. איך האב געמאכט א list. How much can I sell this one and that one and that one? So, at the end of the day, I took out a very small portion of items פון די גאנצע געשעפט. איך האב עס פארקויפט פאר איינעם, וואס האט גע'חלש'ט פאר די זאכן. And he basically, I stayed with the entire store. Wow. So רעדנדיג פון ambitious, you gotta be ambitious. You gotta wake up in the morning, you gotta run around, you gotta take flights, you gotta get everywhere. You gotta know a lot of people. You know. דו travel סט אסאך פאר דעם אויך? Not really. דארף נישט קיין internet make me, I should not. But certain expensive items is always better to see in person than not on a photo. You וואס wanna, צו you ווייזן one דו ווילסט עס האלטן אין די האנט. You want to feel the silver. איז עס טאקע אלט 200 יאר? You want to see it. אויף א picture קען מען נישט אלעס זען. אבער, you have contact. You send over other people for you. Ari, if you can have right now any food that you ever dreamed of, but one, what would you pick? Fish. What טאקע fish? Fish. Fish what? Grilled fish, gefilte fish? רויע פיש. רויע tuna. Tuna tartare. רעדט צו מיר. Wow. I would ניין, עס איז, איך האב שוין א פאר מאל געטראכט. מענטשן, איך האב נישט קיין specific, מענטשן פרעגן מיר music. וואס איז דיין בעסטע ניגון וואס דו האסט ליב? איך האב די, די, אלעס די. איך קען פער פיש איז מיין בעסטע עסן. By far. Wow. רויע פיש. רויע פיש. מיט פלייש. I would say after a טעלער טשולנט, וואס מאכט זיך נישט אייביג, עס דארף געלונגען. After a טעלער טשולנט, I would go for the fish. But number one is the טשולנט. נאך טשולנט, פיש? פארוואס איך נישט? זיכער גיי זאגן ביר. ביר? קאלטע נאך ביר, טשולנט. נאך טשולנט. Oh, no, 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 מען רעדט נישט דא, מען רעדט דא פון number one favorite food and number two. So I'm saying number one would have been a טעלער Oh, טשולנט. איך מיין, דו רעדסט פון עסן פיש נאך טשולנט. ניין, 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 נאך טשולנט קומט א מען גלעזל ברויך די ביר, ווארום obviously. דיך זאגן אויך. ניין, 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 of course, א גלעזל ביר. Ja. און מען לייגט זיך שלאפן. Wow. דאס הייסט, טשולנט און רויע פיש, I would go with רויע פיש פאר די צווייטע option. איך מאך עס יעדע וואך ביי מיר אין שול. Ja, obviously. ביי מיר אין שול מאך איך די טשולנט. לעצטע וואך האב איך איינער געוואלט נעמען א break, האב איך געשריבן guys on the group, I'm sorry I can't make the טשולנט this week, דאן האב איך געשריבן די שבת איז רונד. ווארט פאר דעם טשולנט. אוי דו דארפסט זעהן דאס שבת ביינאכט די עולם מיט די הייבט שוין אן מיט דעם, אוי דאס א טשולנט. און נאכדעם מיט א tuna tartare, מיט א היימישן הערינג, מ'שניידט אויף דעם הערינג מיט tomato, מיט צוויבל, מיט אביסל olives, מיט א jalapeno, געב א קנאק. איך וועל דיך מאכן הונגעריג נאכדעם ווען איך רעד. אונז קומען מיר עס tonight? יא, why not? Beautiful. דאס חדש. You know, as of time is gonna go, as of time is gonna go, you going to be a genius אין דעם. Like ווען מ'זאל מיך יעצט נעמען, אריינלייגן אין א room פון antiques, I will be this eagle that will spot דעם פיש אין די וואסער א מייל אוועק, איך וועל גיין צו דעם מנורה וואס איך דארף, פון מיליאן, because אין אביסל וועסטו שוין וויסן די אלע זאכן מיט קשיות מיט תירוצים מיט you gonna. Hell yeah, איך דארף די ערשטע line וואס ער האט געזאגט. As of time is gonna go, you going to be a genius אין דעם.